Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ацыд ахуырадон-практикон фестиваль «Бессмертие народов в его языке». Мадзал бабастой мадӕлон ӕвзаджы бонимӕ. Ӕппӕт дунейы дӕр ӕй бӕрӕг кӕнынц дыууын фыццӕгӕм февралы. Бӕрӕгбон нысангонд ӕрцыд 1999 азы ЮНЕСКО-йы генералон ӕмбырды. Цӕгат Кавказы хӕххон аграрон университеты бирӕ фӕсарӕйнаг студенттӕн у уарзон. Ахуыр дзы кӕнынц минӕвӕрттӕ дыууын фондз бӕстӕйы ӕмӕ дыууӕ континентӕй. Ӕдӕппӕтӕй цыппарсӕдӕйӕ фылдӕр. Фестивалы фӕлгӕты фӕсивӕдӕн фӕзынд фадат бӕлвырддӕр радзурын сӕ райгуырӕн бӕстӕ, ӕгъдӕуттӕ, культурӕ ӕмӕ ӕвзаджы тыххӕй. Бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, кӕфтытӕ. Мадзалмӕ бацархайдтой ӕхсӕнадон змӕлд «Наша Осетия», адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзар ӕмӕ Национ музейы минӕвӕрттӕ. Фестиваль фӕнд кӕнынц аразын ӕрвылаз. Абон мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон у. Алы аз дӕр ӕй бӕрӕг кӕнынц ӕмӕ мах, цӕмӕй иннӕ адӕмыхӕттыты иу фарс ма лӕууӕм, уый тыххӕй дӕр махӕн ӕмбӕлы ма базивӕг кӕнӕм ӕмӕ аккаг аргъ ын скӕнӕм.